My country people, una welcome to this channel. This is your Nigerian girl o. Hey, hey, nothing dey happen, nothing dey shele, nothing dey happen, nothing dey shele. I come across this picture of our president, Ahmed Tinubu. So, Ahmed? No, no, it's Ahmed. That's what I said. No, you said Ahmed. It's Ahmed. Ahmed Tinubu, AKA T-Pain. Anyhow, nothing dey happen. So I came across this news wey Tinubu dey wave Nigeria. He dey go for him 2 week leave for UK, United Kingdom. I don't know why all this our president, all this African president, when they want take leave, na UK, America, all those countries. Why they no dey go other African countries? Wetin happen to other African? Why they no dey go place like Botswana, Kenya, Uganda, and all of those beautiful, beautiful countries? Shout out to all my Ghana people, Kenya people, Botswana, Zimbabwe, Uganda, Rwanda, all the African country, all of una, they say, "Hello, how you guys doing?" Nothing dey happen. So now I come see the picture. Na him Tinubu dey wave. He dey wave Nigeria as he dey enter inside him private plane. Me, I come, as him dey go for him 2 week vacation for, how they dey call am, for UK. Na me, I look this picture. I look this picture. I say, "Ah, ah. This one wey Tinubu dey wave Nigeria like this, na to tell them, 'Nto, make una dey suffer, I dey go, me, I dey go do some relaxation for UK.'" Na wetin Tinubu dey tell the country ne, or him dey tell him cabinet, because na only him cabinet fit wave back o, because as he dey wave like this, na only the people wey dey around him, wey don dey chop chop the money wey dey dey pack, na dem fit wave Tinubu bye bye. Because the normal Nigerian, they no dey, they dey vex. In short, me wey I no dey Nigeria, I dey vex on the behalf of Nigeria. I dey vex for wetin dey happen. Omo, fuel, Nigeria no fit buy fuel. And this fuel, the thing, the level of the way wey the fuel don increase now, na only God know. How fuel go comot from 200 and something, enter 1,000, 1,000 plus for country wey don get functional refinery? Na where we dey go? Which road we dey fak? Who come? Who blind our thinking faculty? Who cause us? Eh? As this fuel dey go up, omo, na so food dey go up. Na so I call my mama one, I call my mama for village. I ask her, "How far na? How you dey do?" She talk say to even go her mother village. That time when my papa die, she say she go her mother village. Say she wan go tell her mother people say her husband don die o, make they come. And you know, this is a trying moment, make they come support her. Normally, my mama dey go her village with 500 naira. Before Tinubu, wey they dey call AKA, as they dey call am, T-Pain. So, na Nigeria call am o, no be me, me I just dey report. Before he enter, my mama dey pay 500 naira to go to her village. Now, my mama talk say na 5,000. Security, e no dey. Food, e no dey. Nothing wey you fit say, "Okay, I want to write an essay about the good things that is happening now in Nigeria, about the security system, about the healthcare, about food and all of that. I just want to write some good essay about Nigeria." Who fit write that essay now? Tell me who? Na people wey dey hungry, or na people wey no fit sleep, wey no fit sleep with their two eye closed? Who fit write that essay? Nobody. And this our president, Ahmed Tinubu, dey go UK. So una think say Nigeria go wave am back? No Nigerian go wave Tinubu bye bye, dey go safe. Instead, if they wave am, na some bad bad thing na they dey think for their mind. You as Nigerian, me as Nigerian, una know wetin I mean, na una know. I no go use my mouth take talk and say if una wave Tinubu for this hardship, na dey wave am with good faith. Una know wetin I dey mean na. So na the only reason wey Nigeria go waive am. If not, no Nigerian go waive am because the level of the stress wey Nigerian dey go through now. So when I see that picture now, I say, this man no dey waive Nigerians. Na him dey waive the people wey dey around am. Na bye bye you, I dey go come. I dey go come. So now those people na him Tinubu dey waive, no be the common masses. So anyhow, sha, I say make I come totori una small with this story. Nothing dey happen, nothing dey shele. Wetin una think for this our Tini Ahmed Tinubu, AKA T-Pain? No be my mouth na hear am o. I just dey report wetin Nigeria dey call am, AKA T-Pain. Wetin una think for this thing waving wey e dey do? Make una let me know. Nothing dey happen, nothing dey shele. Abeg, una wan support this man channel, make una no forget to subscribe. Nothing, nothing, nothing. All right now, make una take care of yourself.